Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi ibá aijja añárattú clasor part number 2 óibo de eriya. Eçé hoódde change the sentences into questions. Change, bodoli do, the sentences, e sentence unore, into questions, sualor ikká, using, estemal goríyore, why. Why re estemal goríyore e sentence unore sualor ikká bodoli do hoódde. Tóile eçé asé de juab añárattú sualor bana foribó de eriya ne. Tói ek nombor mazé eré hoódde, she is very happy. Híba beci kúci. Tóile why is she very happy? Kiyólla íba beci kúci? Tóile sualor ikká juab ibáre de asé, sualor ikká ki goijjé de? Change goijjé de, bodolli de no. Tóile number 2 mazé eré hoódde, they are laughing loudly. Loudly mane dhoóñr dhoóñr gorí eriya, uzor di di eré. They are laughing. Hítara kétkam mari háñcir, loudly, dhoóñr dhoóñr gorí. Tóile yá, why are they laughing loudly? Why are lekká asé, they wá diyóre yá, laughing loudly yián lekí diba last ottu yá. Tóile hon loibo, why are they, kiyólla hítara, laughing loudly, dhoóñr dhoóñr gorí háñcir de. Hotá buzí faijjó né? Number 3 mazé eré hoódde, she is standing on her chair. She is standing on her chair. She is standing. Íba tíai táikke on her chair. Íbar chairor uore. Íba tíai táikke íbar chairor uore. Tóile íba uzu, why is she standing on her chair? Why fore is uán diyóre yá, she lekí bade yián gura lekí diba de eriya. Tóile why is she standing on her chair? Kiyólla íbaye tíai táikke íbar chairor uore? Tóu buzí faijjó né? They are wearing thick coats. Wear mane ki gorón? Fiñdón eriya. Thick mane dheñçó, coats hoóde jaginore hoóde. Coat ziín añára cíkkal gat de iínore hoóde eriya. They are wearing thick coats. Hítara fiñdát asé dheñçó coat ókkolore. They are wearing thick coats. Hítara fiñdát asé dheñçó ki ókkolore? Coat ókkolore. Tóile yián uzu, why are they wearing thick coats? Why are they wearing thick coats? Why ibá lekíyore yá, are goi lekí bade, they are lekíba, bade wearing thick coats, yián last ottu gura lekí diba de eriya. Mane gal fore de yián tuáñra gorí farar hoilé thík asé. Why are they wearing thick coats? Kiyólla ítara dheñçó coat ókkol fiñdát asé? Number 4. He was running after the car. Híte duñrat asé. He was running. Híte duñrat accíl. After the car. Car gánor fisé. Tóile why was he running after the car óibo de eriya, tóile? Tóile why lekí, was lekí bade he running after the car yián lekí diba. Tóile why was he running after the car? Kiyólla íte car gánor fisé fisé duñrat accíl de? She takes lunch to school. Híbaye loiza lunch, duñijjar hánare, to school, schoolor mazé, every day, fottí din. Tóile she takes lunch to school every day. Híbaye loiza, lunch hoóde ki goré? Duñijjar hána asé de iínore hoóde. Tóile she takes lunch to school every day. Híbaye loiza duñijjar hánare schoolor mazé fottí din. Tóile yar mazé honó añára why takes she di faijjum né? No faijjum. Tóile does diya no foribó añárattu, o sorry, eçé di di falla yá. Why does she takes lunch to school every day? Tóile entú takes lunch yián gura lekí diba de ebar to na. Why does she takes lunch to school every day? Kiyólla híbaye loiza schoolor mazé duñijjar hánare fottí din? Kiyólla híbaye loiza schoolor mazé duñijjar hánare fottí din? Tóile ebar hoilé óibo de, why does she takes lunch to school every day? Tóile yar bade number 7 or mazé aiyóre hoódde, he put all the books. Híte raikké boi beggúnore in the cupboard. Cupboard hoóde ki goré? Asma Alire no né? Tóile he put all the books, híte raikké boi biyaggúnore, book biyaggúnore, in the cupboard, asmalir bútore. Tóile añára did diyan foribó, añára to did diya. Tóile why did he put all the books in the cupboard? Kiyólla íte boi biyaggúnore asmalir mazé raikké? Tóile entú why did lekká asé, kintu he put all the books, en gura lekí diba de, ebar en gura lekí diba hátar mazé. Why did he put all the books in the cupboard? Kiyólla íte boi biyaggún raikké asmalir mazé? All the girls sit in the front of the class. Házarfan biyaggúlun boiyé kelasor cámne. Front of the class, ere in the front of the class. Tóile all the girls sit, házarfan biyaggúlun boiyé, in the front, muúntu, of the class, kiyór, kelasor. Tóile házarfan biyaggún boiyé de kelasor cámnottu. Tóile why do all the girls sit in the front of the class? Why do lekká asé, endu ebar all the girls sit in the front of the class. Gura yián lekí diba ebar eriya. Do-r baade ere né. Tóile why do all the girls sit in the front of the class? Kiyólla házarfan biyaggúlun boiyé kelasor cámne? The cat likes to sleep. The cat likes, bilaiwáye fosón goré, to sleep, gúm zon nan, under the table, tebilor nise. Tóile why does the cat likes to sleep under the table? Why does lekíyore the cat likes to sleep under the table, en gura ebar en gura lekí diba diya. Why does the cat likes to sleep under the table? Kiyólla bilaiwáye fosón goré gúm zon nan tebilor nise? Te yar baade hoóde, the boys stood up, fuainnún tíai táikke. Tóile why did the boys stood up? Why did the boys stood up? Kiyólla fuainnúne tíai táikkil? The girls sat down, házarfainnún boi táikkil. Tóile why did the girls, why did lekíyore en gura lekí diba de ebar ta. Why did the girls sat down? Kiyólla házarfain beggúne boi táikkil? The yellow leaves fell from the trees. Yellow leaves mani oloidda fata ókkol ere niya. Yellow hoóde oloidda, oloidda leaves hoóde fata ókkol. The yellow leaves, oloidda fata ókkol, fell, foijjé, from the trees, gas ókkolottu. Tóile why did the yellow leaves fell from the trees óibo de ere né? Why did lekíyore ebar en gura lekí diba de eriya. Why did the yellow leaves fell from the trees? Kiyólla oloidda fata ókkol gasóttu foijjíl? Read aloud and spell. Foró dhoóñr dhoóñr gorí and spell, ar spell goró. Hé zomata spelling goittó hoódde, hé zomata hoódde. Tóile tuáñra hé zomata bade eriya. Cár hoóde kúci, cárful hoóde arekká kúci, cárfuli hoóde kúci, beci kúci eriya. Here mani eçé, ear mani han. Tóile here yar mazé aggú diyé de eçé eri. Near mani hañsé, year mani bosór, dear mani piyara. Ador zare hoóde eriya. My dear wife, my dear friend, añára ador za fúañijja no hoó. My dear girlfriend, añára ador za asé girlfriend. My dear baby, añára ador za fua. Tóile dear mani ki? Piyara, ador za. Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.